Karbia Kaitum Kang Hon Kanjin Sotidum, Aning Tisita Kai Po Mia Sonsi, Karta Karvupo Kimepta Joypik, Lason Totsi Karbia Kaitum Kachesong Banki Kichengako, Pakru Hakpo, Malom Sopi Ingtonte, Si Ketek Pon Long Kiong. Lasigidam Tang Pai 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 Inko the CRD Karbi Student Association Hinped Karbiang Long Alukido Akichil Swapan, longle Patta ingthanthe pura Difu Assistant Revenue Officer Sai Hemalong Kachesong Par Om Plupan Pin. Bonta bangso kachesong ko an ajar dingji ko anang ding si KSA atum pendamji nonamat karbiang long arlo kichi ki bia so phan longle philang ki pe ka bangke te kya so ki pangring ateng theding lo te ahem phu phan chodet lason thot si keche ki bia so phan dim klong ki pe ka bangke mitha photha si chiria rong ka chi son si nang mandet lo Laso jo karbiang long arlo man peng ki thin nai rot ki pamana bangkim KSA rong hangaphan sidami kalili kalanglang nang ki pupitot lason si ningkan polote CM pen pasun tuk taun la pen pang nilun taun pu karjunuta kalamanta nang pupitang lo bang solam karjulong pen khaya phan ki rap thip la pen khaya moyar bung KSA atum ahi aning ki pung aning ki jangje che khangun AC Colony Revenue Circle pen dongkamukam Revenue Circle along ki do an ki che so atuma phan longle Patta long pen amening than etangji pura kachesong padu pondo Lason si kidam tang pai pai ni phai inko the chok CR ni le thot ami Difu Revenue Circle along armu chi jeng pen Difu o sai hemalong che komdom si ase ke the pen che song dam lo rong ni hang along babu sing teron di rong ni hang along lore sing ti an babe education along ratul teron lapen XMLA Fuliram terang longking ti AGC Colony Horikanto rong hang rong khelan Dilip rong pi opposite Thana Road alang lithon ni warning pilo la telason alis do piklang la sinali tom thek ser re ser amni ramni tom chiklong bolon te nali tom kengsang aso bhan ke charplung seret non ako charplung play polotan tela dake karbilo charli asong basa hem nami pripo la penhala so hem ki prilong ke mama list ki pibang sa dai cheni bu sini dum pudak KSA chun bang barim George Timong kaning jia tengke la puson Bengali samachatum CM aphan la an juno dak nang ki pupidya da pita kopia posi BJP spokesperson la pen BJP IT selatum non puta do clip la pen lam the sita pangjar hai hede Komat nia karbiang bong asaba ki pu lam ki pu do kok sonte BJP lam jai sar pu tum la pen IT selatum pherang kya mai ki padu panglum tet titi usi pachini Few days back, kisuman din paso agote All Assam Bengali Federation Dipok President Karbiang Longot ahikini Dipok de nam manubli All Assam Bengali Federation ada manu President ne haurakhatot ahikini Amar Karbiang Autonomous Council or CM totha atamne the leaders of the people of the mass of the Karbiang Long teok je ami tak hatai dibo paru bohai dibo paru buli itu kuatu we strongly condemn kurisu on behalf of the Karbi Student Association Plus, aro ami itia through this platform ami hudibo bisarisu teoloke court pura iman hok pale kuno aji itu kuno stakeholders jiman indigenous people hok tribal hok non tribal people hok aji loke yat kuno itu question kuno itu statement dia nai kintu All Assam Bengali Federation of President Karbiang ahikini amar na matit amar jagat amar area amar ilakat ahikini Karbiang Autonomous Council karne or CMO karne ami hatabo paru aro ami bohai dibo paru buli kuwa tu ami this is really condemnable act ami condemn korisu karon itu bostu ami itia baidota hoi gol je teoloke court pura iman hokti pale court pura kares pale itu hokti tu ami dise buli ami kobo bisari ili tumsi la soja kongke la son dipok de phan amuni la son ke ili tum Karbiang Long rat si alang litohan ke jakong kipi ili tumsi methana din kepek methana phan adim ke me pegripu ili tumsi la hoi tahan adim ke me kepek mati lasi nili tum through this platform ini la so the regional committee and panic rally pado kenaptang haroga regional committee hamre regional committee dan nili tumpa pado elo pini bang the regional committee under the leadership of Liton Sing Timong and Nelson Timong alang litum along nili central committee hoi pen pini dak ke tongdun bang je illegal land Patta ke issue Iblak cancel kuri boleh bo. Karbiang Autonomous Council jiman illegally non tribal bila karne Patta issue kuri se tu cancel kuri di boleh bo. Aro dipok de manu nisna karne Karbiang Autonomous Council
aji loge kele iku respond dia nai kele answer dia nai kisuman karbeng longot hole tu kiba kibi hole tu isu huru thing hole kunuba spokesperson kunuba hodai press meet hoy kintu dipok de gane aji loge kele karbeng longot mas council ba bjp bilaga itu ki ko reply dia nai bang solong ke dam tang haru krisur ke bra phok ke brai si mati ke asia mahang thek thia prang mati aphi pualam avilo ke chelo te ke chelo longle patta matsi pilong lelo jongsi ke che so tu ma phan longle patta ingthanthe pulute kachesong aphi chirui re pusi chepakla Albert bomni dak mongol ke katong bit pusa ke kharak ngi ala itu bini kane lano pudimi ke manglong nil tu mati molong kane rom to kano uta ke longle halang tu mase pakle bini nutta rom to kano tu puta longle la pipolo lato mane tu kamsen ke pe lena review department karbi ya pharsi kancha kalima karbi ya pharsi ja laso ke balang toy ban a department ki kalima pipolo tum khalong la ba mi ke bang jila anu si penda pen laso asa member tam samit pen itu lahaya la pen lahaya li to kamse penda pen jene te karbi lo chare somasi ni to mek so nensi la pen lahaya king sam suban penda pen diploma tong se diploma de tum se ke che so phan long le patta ki pialong sk mondo la tum det kali ladak pion chokidar lda tum anta kachrab dundu lasi tarlip pen nep ingnang et nangji athe la hype apata council along record avi aro office along si claim tabaret puta ninje pon open secret kala lagi se than na ne lagi itum chini ta ne kadu ke chini kala mondol sk a secretary IEM ki chok che juni se ke long le ke sang su tum long le pata long pon mati ta si pini warning pi itum ka bi lo chale song atum ke na ho ka department long da do na ho ka department long da litum ke informer da do la penitum ka bi lo chale song song ja potum each and every department long da dam boy hela boy claim boy tum do ta sela so along bank ke itum nang chelem ri busi puju kamu ni tum SK la ben mondo dalam putika nang tum ke claim tang lo ke claim tang ko chicken san no ako non claim pom point no ko mas ke chok sima itu nang chini lablo ako la so judian tum claim bom dam bom de tum KSA ke nang li saru nang chini ne lo nang li alo so nang chini lo nang pinso nang chini lo la peri so nang chini lo ndung sarma nang chini lo ndung KSA pen nang ki hot lo ko ne so tax na oji si tu la sila so teng lang tum ni po por hawan tum du demand charter do ni po mong pen lang tum na so bong statement land review department pen statement chipi pay la pen media theng no statement chipi pay por tang te nili tum karbilo chale ang song me ka chi song ne ko ka prek ko chi song tunang ko pe ko news report KTV news trust that your office will take our demands seriously